Y mainta, e manager di colegio API a dicidi cu hunto nan lo sali pafo pa asina mustra nan malcontento. Mas cu 10 aña e grupo aki tin ta warda riba promesa nan cu nunca no a keda cumpli y awe awa a pasa hariña. Nos colega Fara tabata cerca presidente di SIMAR pa asina haya sa mas di e situacion aki. Danki pa pasa, coleganan. For di mainta nos por a comprende cu API e manager di API lo a sali pafo awe mainta pa asina mustra nan malcontento. Nos ta acercando awor aki na Simar, cu ta representante tambe di e grupo aki di manager di API, cu ta diferente school tambe. Nos ta cerca aki di presidente di Simar. Unda cu lo bay splica nos eigenlijk, Sheila, kico a sucede awe mainta. Si, bon tardi. Awe mainta e manager nan a dicidi di pone trabou abou un cierto parti di dia. Esaki tambe un problema cu tin, of ya nos bisa un asunto cu tin di mas di 10 aña pasa, cu ainda no ta termina, ainda no por cera e capitulo aki, y nos ta cuminsando otro for di 2015, caminda cu nos tin diferente conversacion cu diferente bureau di minister, cu director di DPS, tur persona encarga unda cu e persona aki ta trahando pa varios aña caba den un organogram desconoci pa nan. Ban pone asina, cierto unidad tin tres manager, algun tin dos manager, siendo cu e organogram original ta traha pa tres hende por carga scol. Awendia e scol a subi cu casi 700 alumno extra y nan tin menos manager ta atendiendo e muchanan aki y nan ta pidi gratificacion pa nan trabou, pa nan ta trahando cu trabou di un persona extra, cual nan ta trahando pa aña caba sin un gratificacion. Como leidinggevende di nan unidad, nan ta pidiendo tambe un toelage pa nan trabou, como cualkier leidinggevende. Un momento nan ta wordo reconoci como leidinggevende y otro ora di momento di paga nan, nan no ta wordo reconoci como leidinggevende tambe. Y otro caminda nan tabata tin e periodiek cu no tabata regla di nan. Nan tabata tin un posicion, pero nan no tabata tin e diferencia di nan periodiek. E organogram cu ta pa nan desconoci of ainda tin un incertidumbre con esey ta den nan trabou, nan a un promesa pa wanta un rato, fin di december tur cos ta keda regla pa bosonan, y december a caba y nada a wordo regla. Nan no ta ni hinca ainda bon den e functiehuis cu lo mester bay cuminsa na augustus, pero esey ta algo pa futuro. Nan tin un pasado di 10 aña ta luchando pa nan derecho. Y minister a duna nan tambe un ok, cu ta bay sinta cu nan prome cu fin di januari y nos ta yegando mañan eigenlijk casi fin di januari y esey tampoco ta e caso. Y nan a ripara cu nos ta siguiendo e procedura y nan ta dunando hopi di nan parti, nan no a stroba un rato e onderwijs, nan a laga e proceso sigui cana, tur cos, y toch nan ta ripara cu nada ta yuda mas y awor nan kier sigui un otro paso. Kico ta e siguiente paso despues di ayera, dus awe ainda? Ja, nos a cuminsa cu awe cu e accion, nos a wordo avisa cu nan ta bay den un accion ja, di morokoi un rato, so tabata un par di ora, scol a sigui bon, les nan a sigui draai, dus no tabata tin nada particular. Nos ta wardando un reaccion cu nan tin, so, ademas di esey, minister a propone a duna nan tres proposicion, di cual nan no a acepta, so, en principio no tabata algo cu nan por a biba cu ne. Despues di esey nan a acepta, na fin di november nan a acepta un y a pasa 2 luna, nan no a haya ni e pago di esey tampoco. Dus nos ta wardando un reaccion y pa nos wak kico ta e siguiente paso cu sigur nos ta bay sigui, si. Well, masha danki, Fara, pa e reportahe aki. Esaki ta e situacion obviamente na API, loke a sali na cla ta cu e accion aki ta pa hala atencion naturalmente di gobierno y tur esnan concerni, y si no hay un contesta rapido, por spera mas accion.